Вӗренес текен ача амӑшӗсемшӗн ҫул уҫӑ. Ҫӗнӗ пилотлӑ проект ҫӗршыври 50 регионта хута кайнӑ. Республикӑри эксперимент лапамӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ шутланать. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк аннесем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытма хатӗрленеҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче хальлӗхе 25 ҫамрӑк ача амӑшӗ шкул программине аса илет. Тепӗр улттӑшӗ куҫӑмсӑр майпа Улатӑрта университет филиалӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Пӗлӗве вӗсем тӳлевсӗр илеҫҫӗ. Мӗнпур тӑкака федераци бюджечӗ саплаштарать. Куҫӑмлӑ майпа вӗренекенсем вара уйӑхсерен стипенди, 2000 тенкӗ укҫа илме пултараҫҫӗ. Амӑшсем ытларах экономика е медицина пӗлӗвне илесшӗн. Преподавательсем вӗсене канмалли кунсенче йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк амӑшсем, ҫамрӑк хӗрарӑмсем шӑматкун, хӑйсем ирӗклӗ кун, канмалли кун вӗренеҫҫӗ. Занятисем 3-4 сехет иртеҫҫӗ. Вӑл меллӗ ача амӑшӗшӗн, мӗншӗн тесессӗн килте ҫын пур, ачапа юлаканни тейӗпӗр. Хатӗрленӳ курсӗсенче вӗренни ҫамрӑк аннесене тин ҫеҫ шкул пӗтернисемпе пӗр тан кӑмӑла каякан аслӑ шкула кӗме май парать. Условисем ҫирӗп. Пӗр е ытларах ачаллӑ 23 ҫултан кӗҫӗнрех пулмалла. Аслӑ пӗлӳ илнисем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураймаҫҫӗ. Вӗсем вӗренсе пӗтерсессӗн пирӗн пата е ҫӗршыври ытти аслӑ шкулсене вӗренме кӗме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тепӗр ушкӑн йышӑнма шутлаҫҫӗ. Эксперимент тӗллевӗ ҫамрӑк ача амӑшсене ҫӗнӗ социаллӑ условисене хӑнӑхтарасси, аслӑ пӗлӳллӗ специалист пулма пулӑшасси. Ҫӗнӗлӗх демографи лару-тӑрӑвне те лайӑхлатӗ. Проекта хатӗрлекенсем ҫакна ҫирӗп шанаҫҫӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.